Agolini birkhong kholawa tang shalo yakung ber khakacha Mantri Okra Biplop Kumar Deb Phungni Shimino bono lamshungna bagai basai tonglai jaw BJP ni adongrok Biplop ni mungni slogan bai gurungai thangka birkhong khola Hastewa yakung ber khakacha Mantri Okra Biplop Kumar Deb tang shalni fungono birkhong khola shok pai khabo Aro BJP tang fangrok bono lamshuk laikya bike rally khlai Bharat Mata ka jai hini chirigi Biplop Deb no hamjangnai BJP ni tang fangrok Bharatiya Janata Party ni tang nogo thanglaikya Biplop Deb no tui BJP adorok ni bisingo tongthokmani boyar shibjak shal kolok romino Biplop Kumar Deb haste phataro thangjak tongmani Bharatiya Janata Party ni bkhakte shaklai jagya fano bodol ni samungni bagui no phataro tongmani hini koktomani bisingti saimangkha Yang fashion by election ni bagai probori engui hasteo faimanjaka Kailash Vijayvargiya hasteo shok paimani karino saimangka hastein lukorok Biplop no busuk hamjak abono tui soinong Agartala sakbai thang bachawi Kailash Vijayvargiya saka fainai salni 6 June hasteo kifili tongo kacham Mantri Okra Biplop Kumar Deb botebo saka Biplop no kari Tripurani BJP mungsa wanchugui maya Biplop Kumar Deb hasteo kifilnai hनै saimanmani yagulo fungni simino birkhung khola sajak BJP ni adongrok birkhung kholao yakung rima logi logi no lukurok ni juwaro kochogi thango Biplop Kumar Deb pandao Padmabu Barte Risha Kandroi tang fangrok slogan relayo Biplop mungni slogan bai gurungi thangka birkhung khola Agoliwo kifilma yakulo kacha Mantri Okra Biplop Kumar Deb manjagai kha Manik Shahani Chongbari blai rima reliwo Chongbari ni Kaibri Kendro wono keplai engna bagai haste ni thingrung beremo juwar kasajak Biplop Kumar Deb no lukurok busuk bukhabai hamjagi tong amnugui manu jotono kebengnai bodol ni bukhawo amti kokrok no kirma singja wan chomung ajai rijak Bio report Kokkhorang